Engka tu pabbere jama, ijami tama ranaka. De nijami tama suruga. Ijami tama ranaka. Nappa okkui neraka dibangkitkan dengan kepala, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jadi pabbere jama, ijami tama ranaka, okkui neraka ipatokkong, dan dibangkitkan juga, isellewi ulunna, ulu olokkolok. Pabbere jamai. Kega? Subuh Jumat sunnahnya membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan, itu yang sunnah. Jadi tennia sujud tilawah sunnah, sunnah membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, nasibawai apanginrengeng maraja, nassabari nairulle pasilennereng ibadah, nasaba dena magampang ipakengka tassiddie pakkasiwiang, kecuali napaddibolai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Maka iyanaro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala parellu isukkuruki. Tapi parelluki millau doang, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napannennungengngi teppe'e ri lalenna atitta. Iyanatu ampai Rasulullah dan para ulama kita menganjurkan untuk mengulang-ulang doa. Engka paddoangeng nappagguruangeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya paddoangengnge okkoki Puang Allah Ta'ala memetto mangillau. Nasaba paddoangeng supaya iyaro teppe'e napattette'i Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Doanya itu ada dua. Nomor siddi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya masaworo itu yang kalinga, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Tapi ada dua doa. Yang kedua ini tidak masyhur. "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Jadi, "Ya musabbital qulubi wal absar", al absar itu adalah mata batin. Jadi, itu mata hati. Jadi, illau ko Puang Allah Ta'ala supaya nakuatkangngi teppe'e ri lalenna atitta, sekaligus diberikan kekuatan iman dalam alam hakikat batiniah. Iya. Tapi okko riwayat liangnge makkeda Nabitta, "Jaddidu imanikum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Bahkan engka ko kitta'e uruntu di Kimiatus Sa'adah, naanjurkangngi untuk kita membaca kalimat la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Dengan satu kali duduk, cicemmi tudang membaca 71.000 kalimat la ilaha illallah. Okkoro penjelasanna witaro makkedai zikir fida. Yasengnge fida itu zikir penebus. Nasaba kenroi mala dasar makkeda sininna sewwa-sewwae engka maneng titik leburnya. Engka maneng titik maksimalna. Kega yaseng? Air, wae, 100 derajat, redeng wae itu. Titik maksimalnya itu adalah 100 derajat, redeng itu. Iya ko bessi, kalau kayu itu 120 derajat, itu akan hangus. Nanre api. Iya ko bessi, engka to panas tertentu nawedding maccolo. Ulawengnge makkotoro. Nah, dalam diri manusia, makkeda iyaro idi sikiri'e, iya ko yulle bacai la ilaha illallah akka 71.000 dengan satu kali duduk, itu bisa meleburkan dosa. Iya ko tau cedde dosana, nabacai 100, weddinni makanja. Tapi iya ko megai dosa na 100 mi, de pada cocok. Nah, itu nah. Okkiro mala dasar ro tau panrita. Makkeda iya ko engka waju-waju, yala kalebarakeng, iya ko engka waju-waju, na awu mi carepaiwi, iya napurai remme ko wae sabungnge, mapaccinni. Tapi narekko dara loka kennai, nakkomi sabungnge tapacuru, dena melegga. Iyana tannia, aga senna, baikkili tapakeangngi, dena mapaccing. Makko matiro na sikiri'e. Magi nengka jumlah tertentu. Makkeda engka biasa toi pagguru kada 100, nasaba ternyata iyaro tauwe makurang dosa, rajin mabbere jama, makanja puasa sunnana, makanja ibadah sunnana, makanja sikiri'na, makanja baca Koranna, biasa yale sikiri pada kada ka 100 namubaca. Nasaba memang tidak terlalu banyak dosana. Tapi iya ko engka tau mega toni bellena, mega toni kalasinna, magala toni mappangewa, de to naga tau newa sicoco, iya ko akka 100 mi de nacoco. Iyana de naganna 1000 sikiri'na, makko matiro sitongenna sikiri'e. Begitu juga dengan istighfar. Iya, begitu juga dengan sholat sunat taubat. Nasaba iyatu passussu dosae mega rupanna, jenne'e pallega dosa, sempajangnge pallega dosa, sikiri'e pallega dosa, dari haji ke haji pallega dosa, dari umrah ke umrah penghapus dosa, dari sholat Jumat ke sholat Jumat penghapus dosa, dari penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi aja takkada iyaro dosae, istighfar tongeng pita nappa ilegga. Bahkan justru narekko ibukkai penjelasanna dalam ilmu bahasa, iyako makkadaki astaghfirullahal azim, de natassussu dosa. Jadi kalimat istighfar itu tidak menghapus dosa. De nasussu dosa, natutu'mi. Jadi, iyako engka tau baca, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," engka mui dosana iyatu. De nalegga. Engka mui, tattutu'mi. Pak, makanya istaghfara itu dari kalimat menutup yang nampak. Bettuangenna, istaghfara itu menutup yang nampak. Natutu iya nupita, iyana riaseng istaghfara. Jadi, ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim," berarti tattutui dosata supaya de napita. Walengi contoh, pada ko to maroki okko kertasae, nengka okita salah, to mala tip X. Tisesengnge tip X di katu maputewe. Nappa i tip X, iyaro tip X e de nasussui okie, engka moi ilaleng. Tattongko'mi. Ah, iyana riaseng istakbara. Menutup yang nampak. Tapi pekko carana dosa isussu, ipatadde siseng. Terhapus memang. Kita tidak pakai kalimat istakbara, tapi kita pakai kalimat al-afu. Ah, iyatu ampai ko ramalangi, zikir yang dipakai, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Okko sempajangnge ipake dua, "Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Di situ juga dipakai. Makanya itu sempajangnge pasussu dosa. Iyami ko makkedaki istighfar, astagfirullahal azim, natutu'mi dosa, laipitang manemmuki matu. Tapi kalau al-afu terhapus, iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang berpuasa dan melaksanakan qiyamu Ramadan dengan wahtisaban dan penuh keikhlasan, maka pada iyatu tauwe ketika dia meninggalkan Ramadan seperti bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Iya kongka anak-anak baru jaji pole wettanna indo'na, detu gaga, depa gaga oki-okina, istilahnya belum ada isinya, sama dengan kertas putih, makko lebba tu tau salengi uleng Ramalang. Makanya di Ramadan itu kita disuruh baca al-afu. Nah, iya. Tapi degaga standar nataro Nabitta makkeda baca kesekoe, degaga. De nakkeda baca al-afu idi mani bawang, siagi-siagi. Pada mui salawa'e, de tu gaga standar nataro Nabitta makkeda baca salawa'e akkaseko siesso, degaga. Iya kongka makkeda baca kasi sebbu salawa'e, pendapat tau panrita na iyatu. Cuma iya parentae, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alan nabi." "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi iyaro parentana agamae nasuroki massalawa lao ri Nabitta, tapi tidak ada jumlah yang ditetapkan. Ah, tau panrita mani, engka baca kada baca sisebbu, engka to baca makkada baca 500, engka to baca 100. Idi mani bawang, siaga tulle. Kamakkiro. Jadi de tu natoro i Nabitta jumlana. Yang diatur adalah perintah salawat. Ah, iyanaro tau panritae, asaba engka haddese'na Nabitta di hadis Bukhari Muslim. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nasukku teppe'na siddie selleng. Aga maknana? Ko makkeda de nasukku, berarti kurang mopi. De nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Nabitta ro makkeda, jadi kurang mopa teppe'na tu te ko naseng alena tau mateppe', kurang mopa teppe'na narekko de naiyasei pappojinna iyatu te lokko ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Berarti mesti iposisikangi pappojitta lao ri Nabitta melebihi dengan yang lainnya. Iyana haddese'e nabaca tau panritae, namaddupa-dupa batena mamalkangi. Maddupa-dupa. Engka makkeda yasei pappojinna berarti sempajang sunnae mesti dilaksanakan semua. Engka to makkeda yasei pappojinna puasa sunnae diamalkan semua. Engka to makkeda aja mupigau'i siddie jama-jamang narekko de muassalawa lao ri Nabitta. Engka pahami ero? Berarti sininna agagae napigau'i okko lino, de namelo ko de nassalawa jolo, karena memposisikan Nabi paling pertama. Dibanding dengan istri, dibanding dengan mobil, dibanding dengan harta. Makkuiye. Iyaro tau matoatta riolo, iyana napahami, na sininna jama-jamangnge najamae, mabbarasanjiwi jolo, nappa tu napatterru jama-jamanna. Ukiro mala dasar ro naro. Kaja mato haddesa nabaca to. Makkada de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi, iyako makkibbuai bola baru, de namelo monroi mabbenni iyatu bolae narekko de nabbarasanji jolo. Tapi degaga haddesa'na makkeda abbarasanji ko degaga, pa imonri mane iyatu barasanji. Tapi magi nabbarasanji? Makkedai salah satu bacaan yang sempurna menceritakan kisahnya Rasulullah dan di dalamnya terdapat salawat, cuma barasanji. Kamakiro. Sehingga iya ko lette bola barui, mabbarasanjiwi jolo, nappa nonroi bolana. Iya matoro na haddesa napake makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng ko de nayasei pappojinna ko Nabitta. Gitu. Melli oto baru. Biasa ka ko melli oto baru, ina de namelo molai otona ko de nabbarasanji. Onro tona imangnge nadodongi apa oto biccu nappa nasuro menre ko yase otoe mabbarasanji. Mallokko lekka'na imangnge. Kan begitu. Nasaba iyaro na napahami, aja kamma lebbi ipoji otoe daripada Nabitta. Iyo poko purano massalawa, purano mabbarasanji, okko tu mupammulaiwi dengan membaca salawat kepada Nabi dan juga murampe-rampe Nabitta. Mudah-mudahan napabbarakkai. Sebagai bukti, lebbi yasei pappojikku lokko Nabitta naiya daripada lokko kendaraangnge. Kan makkiro. Kegaipi? Botting parue. Tudang botting essona ipabbarasanji wenninna. Manessa tau matekko, tudang masih anak ipaddoja mabbarasanji. Karena de'na melo narekko nagessai bainena tanpa diawali dengan salawat. Di makkiro, jadi makkuiro batena pahami. Malo masakka. Iyana makkokkoatu mega pasalai, barasanji bid'ah. Mega pasalai. Nasaba de napaham makkiro, nabacami haddesae. Naisseng sah iyaro haddesae makkeda Bukhari Muslim makkeda, de nasukku teppe'na siddi selleng ko de nayasei pappojinna lokko Nabitta. Jadi napahami mi ero makkeda, oh, mesti yasei pappoji lokko Nabitta. Tapi untuk mengaplikasikan di semua kehidupan, susah. Iyanaro tau panrita nappagguruangenni ko tomatoatta, abbarasanji ko ko makie, mahakeka ko abbarasanji ko ko jaji anakmu muhakekaiwi, iya ko pura ko maggere bembe, aja muanre anremu ko de muassalawa jolo, abbarasanji ko jolo, aja muanre bawangi. Itu maknanya, makkuami tu. Itu cara memahaminya. Duppai ase baru makkoto. De nano galungnge narekko de nabbarasanji jolo. Jadi makkeda, maga hukumna ko makkiro? Iya ko nayakini onna makkeda iya sebagai tanda pappojikku lokko Nabitta, justru itu tidak masalah. Iyami ko makkedai wajib barasanjie, masalani iyatu. Nah. Iya, jadi pahang ya, papahangiki supaya iyaro agamae tidak mudah orang salahkan amalia-amalia ulama-ulama dulu. Pa iyatu tau panrita rioloe matanre pahanna, malom masakka bacana. Iya, iyo po tau makkokko anak munri, makkokko magala mani manontong. Dena magala mabbaca. Galakmi manontong. To cara matassi polo-polo nangkalinga. Iyanaro magala mappasala, tapi de to gaga ko kampong tapae. Iya, cede-cede napasala si tauwe. Iya. Itu memahami agama itu, makanya itu agama ya, Pak, tellu poinna sitongenna. Nomor sidi, poin pertama itu adalah fikih, hukum. Nomor dua, tauhid. Situ akidah. Nomor tellu, akhlak. Itulah tasawuf. Katellu. Iya ko kajian Islam, itu kajian hukum. Ulamanya Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal. Mega rupanna pendapat. Tata cara salat, okko maneng iro bahas. Syarat sahnya haji, syarat sahnya wudu, okko maneng iro. Aga na al wudu, nawakidul wudu, furudul wudu, sunanul wudu. Okko maneng iro bahas. Itu fikih. Pada masigi taiye dibahas misalnya, ko melo iala dasar, makkeda tangga masjid itu mesti di dalam. Dena saliweng. Addenna masigi lokko lantai dua. Idi ta addenna masigi te saliwengi. Coba deh. Kan jadi masalah toh. Ulama dari dulu sudah bahas. Bahkan benda yang ada najisnya disebut mutanajjis. Dena wedding dionroi massempajang. Na iyaro batu cella ipake, batu aga senni ko batu bata ya, batu cella. Bata. Makanya teh bata di, bata. Itu kan dari tanah. Dan itu pasti bercampur dengan najis. Iya ko engka tana sicampuru najisie, kemudian iyaronna batue ipaddekke mancaji dinding masjid, berarti dia mutanajjis. Narekko mutanajjis si, berarti dia nawedding dionroi massempajang masigita karena terbuat dari bata merah. Manrasani, mabbokara masigi itu. Itu. Nalai itu pendapat salah satu ulama fikih itu Imam Syafi'i. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro najisie, yang penting purai itunu, maka najisnya akan hilang. Nah, batu merah itu dibakar baru dipakai. Itu kan. Kemudian bagaimana dengan tangga masjid yang di luar? Saliweng ya addenna masigi e. Makkeda yang penting ada lubang yang bisa terkoneksi. Kan makkiro, nengka mogoro na idi masigita yase. Banyak, Pak. Banyak masalah itu. Makanya ko mabbicara fikih te pasti perbedaan pendapat. Pada imatta, ko imangi, mancaji masalah tu. Apa engka tu pabbere jama, ijami tama ranaka. Deni jami tama suruga. Ijami tama ranaka. Nappa okkui neraka dibangkitkan dengan kepala, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jadi pabbere jama, ijami tama ranaka, okkui neraka ipatokkong, dan dibangkitkan juga, iselleiwi ulunna, ulu olokolo, pabbere jamai. Kega, iya meddengngi imangnge roko, medde imangnge suju. Pabbere jama, ijaming tama ranaka. Jadi nasaba suruga. Jelas itu, Pak. Kalau ada yang tidak sepakat, berarti dia nasepakati haddese'na Nabitta. Makanya di imangnge hati-hati ki. Lettu pi yawa takkeda Allahu Akbar. Tokko pi nappa makkeda Allahu Akbar. Aja tassamang, nasaba engka tau maceppa ladde. Apa iya ko jamae melo isuro kada atangnga-tangnga ko, maderri de nulle kontroli alena nasaba tau ega. Iyopo ko imangnge ipagguru nasaba cadiddinna mi. Ka begitu, potensinna untuk tidak masuk neraka jamaahnya, imangnge nonroi. De perlu ipallempu, Pak, iya. Nasaba mega pesantren makkokkoe, pesantren pakkapala Korang, tapi tidak belajar fikih. Napala Korangnge, tapi de nissengngi hukunna sempajangnge. Banyak. Saya sudah dapatkan beberapa imam, hafiz Quran 30 juz, ketika salah dalam sholat, dia tidak bisa memperbaiki. Kega yaseng, salai bacana. De nalanjutkangi bacaangnge nasaba nallupaiwi, pindah mengambil ayat lain, tapi de nasujud sahwi, itu jadi masalah. Nasaba sujud sahwi itu berlaku pada yang pertama karena lupa, ada salah bacaan, itu mesti sujud sahwi, nasaba engka kesalahan ilalenna. Ini yang kadang tidak dianu, Pak. Mega to imang uruntu sujud tilawah subuh Juma, ciddimi sura nabaca, kega? Alif Lam Mim Tanzilu mi bawang nabaca, de nabaca Al-Insan. Nasaba nasengngi ko subuh Jumai, nasengngi sunnah sujud tilawah. Padahal itu keliru. Kalau subuh Jumat, sunnahnya membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan, itu yang sunnah. Jadi tania sujud tilawah sunnah, sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan di Alif Lam Mim Tanzilu Ada ayat As-Sajadah, makanya sujud tilawah. Ini perlu napahang imangnge. Pak mega to tu imang napolo tellumi. De to nakoi matokkoe. Ha? Iya. Mesti saya luruskan itu, Pak Bu. Nasaba banyaknya menghafal Al-Quran tapi tidak mempelajari fikih. Nah, iya ko ranking dalam imam itu, tania pakkapala kerangi jolo, ahli fikih yang mestinya menjadi imam. Setelah itu baru hafiz Quran. Tapi ahli fikih yang juga memang ada hafalannya. Pak, namo ahli fikih ko dega hafalanna, tidak cocok. Iya, makanya yang mesti yang paham fikih. Iya. Jadi mega tu, Pak. Makanya iyaro bang imangnge, pokokna tokkopi takkeda Allahu Akbar, manessani de daki imang, de daki makmungnge. Yo pokok massamangi, makkeda tokko takkeda Allahu Akbar. Nengka tau maceppa, nasalaiwi. Apa engka aturanna? De nawedding to suju, de nawedding to kedo suju idi, narekko de nalettu imangnge okko onrong sujuna. Apa kapang massamangi no ilaiyolongi asenna. Itu dalam fikih. Yang kedua, mabbere sellengi imangnge lao atau nato massamang mabbere selleng ilaiyolottoi asenna. Makanya tu mabbere selleppi imangnge lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi, nappa yaseng massamang. Iya, Pak, iya tassamang lao atau talaiyolongi imangnge. Makanya tu ballagae, iya tu ballagae, iya patu nakkeda assalamualaikum warahmatullah, narekko mabbere selleng lao abio imangnge. Tapi engka toje ballaga nalaiyolongi imangnge. Nappa makkeda imangnge nasallallahu, Allahu Akbar. Awe. Tapi de to gaga ko mai. Itu hukum-hukum agama, Pak. Ini sehari-hari, esso-esso. Iya. Apa mega tu mega masalah. Dalam sholat itu juga kalau tidak dipahami memang jadi masalah. Jadi penting usampaikan, yang paling banyak masalah, Pak, ko massempajangi, de nakedo timue. Itu paling banyak. Ina iyaro paling maega Allahu Akbar. De nakedo timunna. Mabbaca Fatihah laleng atimi. Nasapakat seluruh ulama fikih, Imam Tasyafi, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, bahkan Imam As-Sahiri, makkada iya nengka tau massempajang, na de nakedo timunna, mutlak batal i sempajanna. Nasaba salatnya tidak sah. Semua ulama fikih, degaga palabai. Makkada wedding massempajangi de nakedo timue. Makkadami Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, itu jadi masalah. Makanya itu menggerakkan bibir. Tapi nattettosi sawis, keaseng, maraja sadde, naiganggu tauwe. De tosi nawedding. Jadi tetap menggerakkan, ipakedoi timu iyaro mabbaca. Itu disebut dengan lafsiyah. Iya. Ya, jadi aja ta makko bawang, massempajang sunna, massempajang parellu, mestinya dilafazkan itu. Bettuanganna massau-sau. Iya, nasaba kapa de nakedo timutta, tattutu timutta, makkedai tau panrita pappikie, de nessa sempajanna. Nasaba tidak menggerakkan bibirnya. Ini pelajaran SD sitongenna. Tapi mega tau takkalupa nasaba marepa laddani najama. Nasabari tidak naperhatikan iyaro. Iya. Itu penting saya sampaikan itu, Pak. Iyaro mega uruntu. Perhatikan, perhatikan ko tama ka masigi e. Nasempajang tai na kega panakka wettu runtu engka kedo timunna. Iya mo mega. De, jadi masalah itu. Tabukka manenni gare kitta fikih tenna sepakat ulama makkeda de nessa. Makkunraie makkoto, iyami makkunraie mega masalahna tu, iyarone makkura-kuramo. Aga masalahna makkunraie? Nomoro siddi, uluanna makkunraie seluruh rambutnya adalah aurat. Tapahang ya? Seluruh rambut, jadi bukan bulu, rambut. Apa iya ko makkedai rambut ulua, iya ko makkedai bulu, bulu-bulu. Sisala, bulu mata. Degaga tau makkeda ulua mata. Gitu. Bulu anning, bulu inga, bulu ceppi, makkeda manemmi bulu, de nakkeda rambut. Jadi sisala, jadi rambutnya yang aurat, bukan bulu. Iya. Jadi, iya idi makkunraie, iya tu engkae halusu bulu-bulu ko maderri sampingnge, itu bukan rambut, itu bulu yang halus. Tapi iya koewe, iyana riaseng ulua. De nawedding pita, namo mani silampa. Apa kapang pitai silampa, batal i sempajatta. Nasaba ulua'na makkunraie aurat. Tania tappana, tania tappana makkunraie, ulua'na. Jadi aurat, engka to pendapatna Imam Syafi'i, watasa'na, pembatas, kehe. Iyana mega masalah. Iya allongnge, allonna makkunraia, tania rupa. Tania. Iyasengnge rupa iyamihe. Cappa'na sadangnge. Iya koe tona allongnge, tania rupa. Tamai aurat iye. Makanya nengka makkunrai massempajang nagattangi salisepe'na laiyawa lokkoe, batal i sempajanna. Nasaba pitai auratna. Maegani nakenna. Sala-sala nakenna maneng. Nasaba iya sadatta e, iyami yolo e, iya kipakkui he. Iyami tania aurat e. Apa iya tu tappana makkunrai tania aurat. Makanya ko massempajangi, cadar itu dilepas. Makerroi hukumna maccadar te ko massempajang. Dan wajah wanita bukan aurat. Kedua telapak tangannya bukan aurat. Megapo tu tau makkeda, "De, iya tu rupanna makkunrai aurat. Makanya dia pakai cadar." Jolo-jolo, pakanjaki gare. Niga maderri lao Makkah melaksanakan ibadah haji, jadi polewe Makkah. Iya kokkui te Arafah, wokkopo, maccadar ga makkunrai. Seandainya wajah wanita itu aurat, maka ketika orang wukuf mesti dia tutup. Ya benar tala dasar. Karena di Arafah itu dibuka. Karena memang cadar itu bukan, fungsinya bukan menutup aurat. Nasaba iya auratna makkunraie selain dari wajahnya dengan kedua telapak tangannya. Iyopui di aroanewe antara pallawangenna siposie sibawa uttue, idi de cau nyamengngi. Namo to massengko riase mi massempajang jaji to. Namo apita kalepa e na tania aurat. Iyatu ampai ko mappakeang ihram ite nakka limanna pita kalepana. Iya, makkiro. Karena auratnya laki-laki makanja, pallawangenna mi posie sibawa uttuna. Engka lalo, engka to makkeda, mappammulai posina lettu uttuna. Engka to makkeda, de, nasaba makkedami baina, antara, pada ko makkedaka kenro monro Pertamina, makkeda antara masigi e sibawa perbatasangnge, ikenro monro antarana, ke tengah-tengahna, okkoniro, iko makkeda kega auratna roanewe, antara posina sibawa uttuna, kega auratna, okkoro pallawangenna. Iyana tu naka, yang penting tatutui la marupa selesai ini. Iyana nengka pendapat makkoro. Iyopo makkunrai de na cocok. Silampa ulua'na pita, pake kamai salisapa soli iyaro engkae renda-rendana yase. Maggoro nappa engka menre pada antena kedo-kedo makkoe. Batal tu sempajatta, batali. Termasuk onna iyaro makkeda nagettengi salisapa'na lao monri napita to allonna. Manessa de nassa sempajanna ko massap-sapina ipake. Jadi pakkui bu e. Alliki salisapa, salisapa polewe Malaysia. Engka tu salisapa Malaysia, engka pabbukuna laiyolo. Engka cedde okko tu, iyako napake te nagetta makkoe, itu menutupi dagu di sini. Iya makkero telli. Iya. De to na masoli ellinna, Bu, masempomi. Nggih. De na masoli, masoli mero sali sapata pole Surabaya. Yellie majjuta ipake malleppa, tapi de napake massempajang parellu. Massempajang sunna napake iyaro soli sepa namakai soli. Sanna pura malleppa napakanjaki leppina nappa napatama lamarie. Sisenna malo masigi massempajang parellu ya moro sali sepa natoli kaddikangnge toli napake. Sempajang sunna mabelloe napake, sempajang parellu biasa-biasami. Mestinya tabbali'i. Iya. Tapi makko memang tipa, Bu. Kenapa hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu ramai? Magi na maroa? Nasaba cicemmi sitaungngi jama. Dia menjadi ibadah sakral. Iya, cicemmi sitaung. Apa makkeda parinsina ko de nalo, we, malampe sunga ede. Maupaki ko idapi malleppa tau piama. Edi de na ganrusu namo de na puasa lao to. Maraja topi katabbere'na, Allahu Akbar, padahal de na puasa. Iya, tudang riolo mabbaju baru, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Iya. Karena dia ibadah sekali saja 1 tahun, makanya sakral. Namo sempajang Jumae, Pak, kene sisemmi sitaung, penno to masigi e. Iyami apa minggu-minggui makurang. Pak toli makkedami nasang Juma pea mapasi, to mareppa jolo. Samanna pura majjanci la kala mau. Kada deni ala lettu Juma pea mang. Iya. Itu sakral. Iya tona tu ampai ya upodang iyaro to mallau lisu lao umrah. Kurang-kurangiwi. Yako biasa katelluki sitaung takurangi, cicenna sitaung jokkaki. Karena ibadah sakral ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya itu. Iya. Jadi, apalagi mega tau lao mangumrah, tapi kasiasi-kasiasi lessurenna. Iya, bali bolana marejjing anrena, padahal mallau lisu lao umrah. Iya, tau de to na beres iya tu. Tapi de to gaga kodi 30 juta nawaja. Padahal kene nalengi silessurenna napake mammodala. Weddingi madeceng napanre anak-anakna wija-wijanna. Padahal iyaro 30 juta hanya ibadah pribadi. Iya ko de nitarima idi na tau manrasa ladde. Mega ladde toni ongkoso'na, mallau lisu toni, maka toni bela. Iye. Iyo poko talengngi silessuretta, talengngi tau de'e na mampu, akko masigi'e ipatama. Tapi mega moja kapa saldona masigi'e? Ha? Mega inrenna? Iye. Iyaro idi melo lao umrah aja na tang umrah jolo, tapakeni makkamaja ko masigi'e. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Haddese'ro, tapi engka lillahi ta'ala imonrinna. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Nigi-nigi tau bangun masigi karena Puang Allah Ta'ala, banallahu, laibangungengngi bola ko Puang Allah Ta'ala, kenro, okko sori monri. Banallahu lahu baitan fil jannah. Jadi engka bolana ko suruga. Tapahangi haddese'e. De nakkeda haddese'e nigi-nigi bangun siddi masigi. De. Makkedami siapa yang membangun masjid. Yang penting tabangungi, sisa'mi semmeng, kai bangun matoasanna. Iyami kene makkeda haddese'e, nigi-nigi bangun siddi masigi, oi manrasai. Mega-ega ongkoso'na. Makkedami man bana masjidan, siapa yang membangun masjid? Idi mani bawang. Sisa semmeng, siddi oto kessi, batu cella, tehele. Yang penting engka. Ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Namo de tassempajang. Iye. Na tania tau massempajangnge janci. Tau mabbangung masigi emi, makanya nangka tau pa engka sumbanganna ko masigi, namo de nassempajang. Tette engka bolana ko suruga, demi natama. Iya, de natama. Kan makkedani haddesa ibangungang, de nakkeda ipatamai. Aja tamario jolo makkeda salama na tu pale, de. Laibangungemmi. Nah, makanya salat itu disebut kunci surga. Paggoncinna suruga. Iya sipassidakka ko masigi'e, laibangungeng bola ko suruga. Jadi yappunnai goncinna engka to onrong. Iya naraji tae massempajang, naraji to massumbang, ijanci tama suruga, ijanci toi engka onronna makanja. Tapi iya ko rajingi tae massumbang na de nassempajang, ijanciangengi onrong tapi de nipatama. Tapi iya ko rajingi massempajang na dega sumbanganna, tamai degaga onronna. Idi mani kenri me monro. Iya ko de to nassumbang, de to nassempajang, toli mapparotes mi bawang, dega onronna ko suruga. Iya. Jadi makanya upasengi, usahakangi masigitta na magampang mopa. Talelangi. Saya itu bangun, de to je na iya bangungi, masyarakat e mi bangungi. Panitia mi, panitia, yala panitia ma. Jadi iya tu idi panitia masigi e, makkadami tu ketua panitia pembangunan. De tu nakkada kepala panitia pembangunan. Tapahang ya? Makkadami ketua panitia, de nakkada kepala panitia. Aga bedana? Iya ko ketua, rapa jolo, kega suara terbanyak, iyaro ipajokka, iyaro yaseng ketua. Iya ko kepala, napasipulungi te, nappa napoda makkada ko ami jamae. Kepala senna iya tu. Iya tu ampai tukangnge, de nakkeda te ketua tukang, makkeda kepala tukang. Apa polokkui otakna nacciori anak gurunna. Iya ko masigi, de nakkeda kepala pembangunan, makkeda ketua. Agi-agi elona masyarakat iya megae, iyanatu mola. Iya ko desa, de tu nakkeda ketua desa, makkedai kepala desa. Apa alena tentukangi nappa ipajokka. Iyana riaseng kepala. Bupati, makkeda te kepala daerah. Anggota dewan, de tu nakkeda kepala DPRD, makkedami ketua DPRD. Sisala tu. Tapahangi? Pak mega tu tau de napahangi. Alena ketua, nasengi alena kepala. Naseng naiya makkatenniwi meka pakko iye, duimu ga? Iya. Ini penting dipahami nih. Jadi harus dirapatkan. Itu istilah yang dipakai, Pak. Jadi de tu gaga tau makkeda ketua tukang. Apa nakkeda ketua tukang, namo anak guru e macigau to. Naparenta punggawana. Iyo poko makkedai kepala tukang e, de gaga nasaba alena tentukangi. Pakku iye paleko ilokko, pakku iye nunna nyerasa kepala. Itu. Tapahang ya. Jadi aja na Pak mega to tu, masigi Pak Korea Selatan, Korea Utara. Iya. Idi tugasta mabbangung masigi. Tapi iya tokko masigi e, megai kappalang. Nomoro siddi pabbangnge. Oh, megai kappalanna itu. Iya. Nappa dia tu pabbangnge, de gaccau lampe allonna matu ko suri monri. Mabela mopi na irissang, kada oke ro pabbangnge ro. Itu hadis paling panjang lehernya. Iya, yakkame mattoi. Iya, matanra pita. Nappa ditu pabbangnge engka jancinna. Man azana hamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabitta makkeda, nengka tau bang lima wettu, lima wettu sempajang, bang, makkeda ga Nabitta, isa surugai. Engka to hadis makkeda, man azana hamsa sana, siapa yang azan 5 taung. Mancaji pabbang, degaga tolai. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Alena pa matteru, 5 taung. Maka Nabitta, wajaba alaikumul jannah. Waji ittama suruga. Tania imang ya, pabbangi mi. Aja tamario jolo idi imangnge, makkeda yase piro imangnge, yase i pabbangnge. Iya. Biasa utanai gurutta kada magi nengka iyaro pabbangnge mega jancinna tama suruga, na tania imangnge. Makkedai gurutta, iyatu pabbangnge yase memettui na imangnge. Nomoro siddi de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pibbatta nengka? Degaga. Iya imangnge tu maderri mai pikkama tae nengka. Kalaloi matto disigilingenni allongnge sappai na de je gakin rije lauwe. Onro tona tae siselle sissorong. Iya, na mega to tu tau paccia maju. Iya, tapi iya ko engka imam maju na makalelea bacana tappa mapparotes. Kamakuatu. Jadi iya tu pabbangnge, yang kedua itu pabbangnge, ketiga, sukku-sukku sempajang sunna'na. Paena pura bang, massempajang sunna. Kemudian yang keempat, mattajeng wettu tu pabbangnge. Depa natama wettue nangka memenna. Yang kelima, alena molli i tauwe, iyatu imangnge napimpin mi tau polewe. Nah. Iya. Iya, didi ko meki mala jabatang okko masige kaminang makanja, ancaji pabbangi. Nappani ko salai pabbangnge, palinga makkedami te, "He, hayya 'alas salah." De namacai jamaah e. Iya koi masalah baca makkeda, massemeng, ahem. Bettuangenna salai. Itu tantangannya. Makanya manyameng tu mancaji pabbang. Tapi engka to tu haddesa siddi roppo. Ilegga okko masigi e, itu maharnya satu bidadari kelak di hari kemudian. Iya. Ko engka roppo ko masigi e naipulung, itu mahar satu bidadari kata Nabi. Senilai itu. Iya, tapi aja tosi takabbe roppo napa tapulung. Itu de bettuanganna membersihkan. Ah, iyanatu ampai pappelle, pappe pacci masigi e. Iya, matanre to tu appalanna iyatu. Iya. Jadi tau bangungnge masigi, tau massumbangnge, tau mangurusu'e. Tapi degaga cau egai appalanna tau massumbangnge, naibangung masigie, magai. Nasaba passabareng nengka pabbang, engka imang, engka pappepaccing masigi, engka panitia, engka jamaah, gara-gara engka masigi ibangung. Apalagi engka rencanana bangun pondok tahfiz Al-Quran di atas ya. Iya. Luar biasa. Iya. Usahakan ya sidakkaki. Iyamitu ko sumbangan matingkat-tingkat, lima tingkatanna sumbangan. Idi manike kami tola. Yang paling tinggi, ko engka tau millau sumbangan, iyalengi goncing onro addita. Itu yang paling tinggi. Iya. Ko engka tau millau sumbangan, kade tabe engka goncinna loni tala. Iya. Biasa mo tajama. Yo puidi maraja bata-batai, iya mana ko nacappuri. Tappa iyaro nala maneng de gaga. Tapi itulah berat, makanya itu yang paling tinggi. Iyawana cedde, de nirissa makkeda siagi assidekkang. Iya ko lalui cellengangnge, itutu'i matae nappa yala die. Ipasigarui die koro, aja na silampami. We ko silampami namo makkapajjangi tissetto makkeda di 10 mi je onna koe. Ipatamai di 100, di 50, di 20, di 10, ipatamana koro. Ko lalui cellengangnge akkapajjangi nappa tala silampa aja titai. Tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi, hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Itu maksudna. Kemudian yang disebut, tapi diikuti dengan keikhlasan. Iya. Engka sumbangan rahasia meni yase'na ero. Sumbangan rahasia. Yase ladde monro. Makkeda Nabitta, engka tau matu okko esso ri monri, okkui mallalengi lao padang mahsyar nijempu. Okkoni nengka biasa kaya, Pak, de usapaka. Engka istilahna pattareka e biasa makkeda, iya tomi je tu ko meko lete ko siratal mustaqim mulete. Iya ko cia ko lete, de mulete. Makkeda ka, puah, engka to alala naruntu leangnge. Na iya maneng mi ronola tae. Ke tuli makkeda ka ro biasa tiku lala kega me mola lesse na de gaga lala leanna. Tatta ki palete. Mo maga jagomu. Semua orang akan lewat di titian siratal mustaqim. Nappani iya mubuang pole siratal mustaqim, koko naraka teppa. Kenro tea melo laona de, ternyata engka metto haddesana, Pak. Saya dapat hadisnya dan itu hadis sahih. Di kitab ensiklopedia hadis Nabi saya dapat. Aga naseng Nabitta, engka tau matu ko esso ri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar, nijempu. Depa nalettu padang mahsyar, Nappai mallaleng, laigiri tauwe, ijempu memang nyokko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Bahkan makkeda sibawanna, "Kegi laiyanu nateddeng, nengka mokio nak ko siba mokio nak jokka mana teppa tedde bawang." Itu karena diculik, laiyala ko malaikae dengan perintah Allah, dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Deni palete, apalagi lo antri ko padang mahsyar, de memang nah. Apalagi makkeda itimbang, de nanolai iyaro, mizanullah, de nolai, apa nappai laigiri, tauwe iyala memenni. Kega iyaro? Nabitta makkeda, "Dia adalah di kalangan umatku yang bersedekah," tau massidekka, tapi de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Nah. Tulle moga kira-kira? Carana pekkoi? Magampang, ke pesantren macawe. Pesantrenna gurutta, As'adiyah. Banyak pondok pesantren di Sidrap. Tatalipongi bawanni pimpinanna atau pembinana. "Eh, tabe Ustaz, engkaga na pakkere okko tu massikola? Atau engkaga na yatim okko tu massikola?" Ko makkeda engka, "Eh, tabe Ustaz, siaga pakkamajana siuleng?" Makkeda pakkamajana ko nanae siulengnge, misalnya 500 sebbu. Makkeda tabe, aja na tapodangnga asenna, aja to ko tapasiruntu ka ero nanae. Aja to tapodangngi nanae ero makkeda iya bantui. Iya pawajarengngi di kantinna selama dia sekolah di situ. Iyanaro yaseng tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Siruntuki mati ero nanae saliweng ko temmai, dia berhasil, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui wettunna massikola, karena kita tidak pernah ketemu orangnya. Iyanaro yaseng sadaka rahasia. Makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya passidakkaewe, nappai mallala lao padang mahsyar, ijempu memang nyokko malaikae. Dena nattajeng, tidak antri, dibawa ke ila rafiqil a'la. Iya. Makanya idi iya megai masalata, iya natola. Iya. Pak Demper iko deni balender ki je. Apa engka kisah, Pak, di Palapa Karoma mi nassilikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, nallala rewe lao bolana, nadare'na tauwe nola mappasialessu, engka daging tassilli okko isinna, tuli nagetteng kanuku de namelegga. Leppangngi seppi di Palapa Karomana, te nassillikeng isi, nappa nabbeang 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro di Palapa Karoma ero. 500 i tau. Maga pa idi lassena te ijemmu bawang. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala deni lau. Ladanna te iyala bawang. Paona te itte bawang. De gaga. Manessa de nanre iye nassilikeng misi. 500 i tau tertunda tama suruga. Makanya saya kasih kalimat, Pak Bu. Takkatani massa iya. Namo maga rajanna dosata. Narekko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na dosata, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki laipanrasa-rasa. Tette'ki. Jaji aja takkeda dosa biccu, kalau keadilan Allah pasti panrasaki. Aja to takkeda dosa loppo, ketika rahmat Allah pasti salamaki. Makanya tidak ada yang kita minta kecuali rahmat Allah. Iyanatu nabaca ko memang sempajang, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi." Ada yang menambah, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Ada yang pakai itu. Nasaba de gaga engka napahalai narekko pammase, namo maga dosamu tette'ko salama. Tapi iyako keadilan, namo maga biccu'na tette'ko iadili. Makkotiha. Jadi aja tangga sapele dosa biccu'e. Kalau keadilannya Allah pasti adiliki. Iya, saya kira iyanaro pangoloangengngi, tamani sah. Magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyako de gaga cara mako tulle mala mappamula pamulanna lettu cappa'na, engka tellu kunci walengngi. Nomoro siddi, pegai istighfarta. Apa manessa loko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pegaiwi salawa'ta. Supaya magai, lolongengngi syafaat matu ko sori monri. Yang ketiga, pegaiwi passidekkata. supaya de napaja narampe madeceng itae, nengka appalang tuli talolongeng namo to mate. Idi makkunrai aja na tuli taro ulawa gangka sikku. Lao botting ijeje maneng ulaweng kadi mattempele, kadi mattempele ko katoni okkoe. Monro tona tuli makkoa limanna pa me mappitangi ulawenna. Iya. Masa gi ko mate, baine monri mi tu malai. Makkoa, Bu. Masa gi ade nallakkai baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mallakkai apalagi ko mate. Iya, poda memenni. Iya, nappa ni aga me rennuangeng. Tau matoa riolo makkada wija-wija murennuangeng buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Bettuangenna, iya ko anakmu mutajeng buta ciwali mopo. Itani gare makkokkoe. Takiring anakta lao Jupanda massikola, ikiring lao Jakarta massikola, ikiring lao Sengkang massikola. Iya ko mage natalipong, iya ko cappui duina. Iya mi natalipong ko cappui duina. Aga napau, "Ma, cappui duiku, takiringanga." De nengka nakkutana madisi-disi moki gatu, purani ga manre, magaga tu de nengka, manessa tuoki, apalagi ko to mate. Nappa upasengi, idi hadere ko he. Nengka maneng motu tomatoatta. Engka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Meka tanaiki, akkasiagai lao tasiaraiki buru'na tomatoatta iyaro matewe dalam 1 tahun. Kasiaga. Kedua, Idul Fitri, Idul Adha. Iya minaganna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko idi lagi mappahangnge agama, akkaduami lao massiara kuburu, magapa wija-wija. Aja tatajengngi aleta isiarai. Seandainna tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka degaga tau tajampangi. Upaseng memenni, aja tatuo bawa degaga agaga tabawa, mesti takkiringangi waramparatta sebelum kita datang ke situ. Iya ko de tabawai nappaki mattajeng, aja tatajengngi kiringangi, apa tuoki lagi de ningerrangi, apalagi ko to mate. Makkeda engka mo lakkaikku nasayang, pajaiwi, masagi de nabbaine ko mate. Idi aroane makkeda napoji abbaineku, de gaga iyatu. Terri memang motu, "Ih, mate tongenni bapak." Ih, terri to. Genna siuleng napenre di ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Engka duda yawa makkome nasa, "Sabarki, Bu," nasa, "Makasih." Pajaipi. De gaga. Iya, tatta makko. Tapassadiangengngi aleta. Masigitta aja titai-tai makkinreng. Macca panitiae napakkinrengngi masigitta. Nasaba namo sisebbu mi tassumbangeng membayarkan utang-utang Allah. Dan itu janji Allah. Nigi-nigi wajarengngi inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutukengngi kekuranganna nanti di hari kemudian. Itulah barakka'na ko engka masigi makkinreng daripada massaldo. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.